mena asai hem along si neta chetak abangphu atum aphan chophai ke lapu henlo. Mane patumi kedamtang tarik 5 arni nelitum arong dak Jengrenbe arong nelitum aphan chongthui chobai abangphu vanglo. Lasi bangso chongthui chobai alam si neli pini dak pachetak-i pu ning hanglo. Lasi ahokpet abangke kalanglo. Nelitum tame huphei pinang lason abangke kelun chekrong nangkokpo pini chethan abangke tame ahokpet abang lapulo neliphan nangthan abangke school asang do pulo, ano dam ne, neta chinine sitame school asang do pulo. Amat school asang ajoine mane ahok det tahai. Ador abang ta nangpajumpik anang kethan ta mane bos, bag alongsi hajar si ji. Pu mane neta anke laso logot ta, bos, quintal 8 an nang-endun pulote dali ta ako, bag ni nang free pen pila pu alam lo. Amatsi neli ta ahokpet ma dokan do neli hem, laso dokan along chijor te neta alap asap bak ali longji mene pu amatsi kroidundetlo. Amatsi neli ta kibulo ba jalo sitame so bang lidundetlo. Amat ahokpet abang poisa abangke neliphan abangke nangpon nang-enpon laplo. Amat apoisa abang pidet aphi abangke neliphan abang nangponlo hadak, nangthan ke lason ho, mane Horkathi adolong aduk nerong ke. Pulo mane ta hokpo de kolo mane hala, EM atum arong ma pu. Hala so apar chelang. Pu jalo ma to bisas le he. Mane ahokpet abangke school atum ta kisuman staff pen pini sang ak mane enchom pini enchom pala so staff asang ma pu tin ko ma. Neli abangke ahokpet poisa pidundetlo. Amatsi aphi abangke asang ta longle, apoisa ta chelongle, amonit ta longledetlo. Lasi non mo kevangji ahut abangke neli kedo asonthot nanglitum tame rat atum, ili non nelitum non Selawar arlo kilu neli pen chenglo, nelitum labang thom do jo. Lapu alangli Rupon Kro tame alang ta 10,000 an pidunlo. Anpen neli abangke ahokpet thanpon neli la 4,000 vet, anpen lapu abang tempo driver lo. Laphan tame bhara si kepon. Bhara ponlo jang, mo bhara tame sang le nangpipo. Pu an ke bai nangchongthu. Amatsi nelitum ta ahokpet matha mat to, choi bon mat dun pidundetlo, dunlo, patu ke inut aphan nangtekang chet, inut aphan nangtekang chet, amat nangtekang laplo. Amat hula levar pu chepon amonit rong do tok bi pu do. Laphan abang thankang ason tang ho. Non ko dak dotha. Ne jirpo changdam la. Ne jirpo changdam de pote ne, vet pote nephan pini netum abang problem do ko hi. Apon jirpo changdam lang pu ma. Hala aphan ipe angkoklo, padu abang vangvedet. Lasi vangvedet apot, lake longledetlo non ta netum longledetlo. Lasi lason athak pulote mane arong pusitame bang nane jagat pusitame itum Karbi Anglong asor, Karbi Anglong arat atum aphan tame neli pachini atum lapulo. Jate mo aphi tame lason ke lu nangnelo. Chinine pulote mo mensi ta lu ma, ako chinidet putame chinidetlo lang. Chinine aphan ke mo non aphi ta nelitum asonthot ke nelitum ta chomatha dun nangnelo pusi neli het pachinilo. Lapen ako jongsi chinine pulote neli pachini ateng pute dunoi. Kenepji aphan ke abor-i nangkoi apot, kephotang le apot, hala mentuni atum tame men son apot lok kai apot la. Kenepji pulote a policy abang neli nangli than-ipo. Dunoi sitame apoisa pipedet noi. Anpen dunoi poisa pipedet noi, anke jongsi adim achini nangthan ekthe pute agari sabi tame sat jong oi, chethap than kolo ahormu adim nangpaklang oi. Anke neta poisa pipo, nang ta mal nangpinoi, lapule nanglitum ta matha noi. Lasi, okon non itum aphan sang pu alam kali. Mo iphrang ke sang kali si pine pine ahormu tame nangtum nangbai tahai. Nangbai tahai, lasi laso nangbai ahut abang e jate ludun inut pusi neli pini neli hem jongjo hem alongsi neli la, sar aphan chohangsi, birta pachitak asar aphan chohangsi, ra athengno nanglitum aphan tame nangpachinilo. Mane neli asonthot ke rong asor pen chenglok rat atum tame lu ri noi. Jongsi chinine amonit pulote nanglitum ludun ri noi lapen, ako nanglitum la nepchek, ako nepchek pulote monit ta amonit chini pulote neli mata, amonit nepchek te neliphan tame press meet pas along mata ne lamak lima pu ta neliphan nangthan kachok ni, amonit aphan thelok te chini. Sitame kali pute kali puji. Lasi netum nangchongthui kalangvek te neli lahai pu puthipi. Lasi neli abangke la rat aphan ta pachetak-ik ke lalo. Te amonit ke pi akhai lo? Amonit akhai ke nelithan ke Boro pu. Amen pini. Amen ta ne charjunde. Anpen agari number enji pulo, aphi gari number ta bedelo. Neliphan nangthap, nari kangpu pen ma hedi. Agari abang damjilo, ne ta aphi chematha lo. Oh, gari number enji pute pulo. Ma enji ok pulo. Anke phone number ta neli mun pi abang hang lo to ma. Mun alo hai long ne tikang pu pu ma. Ya ta tikang ke. Nalo nelitum ta isi abhul abang klalo he. Mane kilusi kiphulo ke yo. Lasi lason athak ke nelitum ason akilu ke rat atum ke lu nangnelo. Pu ajat lo neli ahin pen matha ke. Tempo nanghanglo, laso aphuthak nangliphan sitame nangchongthui pondet, laso aphuthak nangli ahin pen pisi pu. Oh, neliphan abangke alang direct hem vang jalo he. Neli hem vanglo, pinke neli ta neli vang ave. Neli vang ave pi alangli nanghonglo. Pina nanghonglo ko pun hala hem sorma lo, pun nangkuri lo, gari ponji atum. Bang nangkehang. Bang serot pulo. Anke neli ta dam, hem damlo, dam pen pulo. Gari ponji, sang 8 quintal van nangji. Neliphan nangthanlo. 8 quintal sang van nangji, lapen ke school asang. Apot nangphan thanri. Neliphan nangthanlo, lagi bija dulu dulu po. Tabri, pan atum han phan sini, pichonji pulo. Ante dak kapan lo, kevar lain ke, adu thulo he. Neliphan nangthan ke ho, dak furniture dukan do, so kotor machine adu. Dak 4 quintal, ke ho, Garo rong, ta 4 quintal, kevar nangji, neliphan nangpulo he. Neke neliphan nangpulo bhara ko-an lo. Oh, neke nang ahin pen, nang pen ne bhara ko pen ho. Pu neli than. Then, ha, hor pen thiang, pu jale. Hor pen thiang pu tangte 700 nangpinang, neli pulo. Anke alam nangpulo, ta 700 pu tangte 800 nangpijetpo. Hor labour mane extra pipo. Pusi alang nangpulo. Masi ke, neli ta ahok pon, LP master si nangchekrong mati. LP master ahok pon, masi neli ta to nangte nangdunpo, pusi neli chak dele he. Ade pen nangke aphi abangke, neli arju thulo, kota school si nangkethanlo, ahem kunalo pu neli arjulang. Amat, laso mini, ahok, kosonsi nangkethan amat ke, neli abang pulo, nelitum master masi nangchili doro na, nelitum master tingkoklo, pusi alang pulo he. Ma kali le, balang pulo he. Tame adim neli nangthan ponpo ke paklo adim, dak dak tame neli nangthanpo pulo, banghini bike pen damlo. Mat dak hano, dak hano pulo, mane ta, alangtum ke-en-unji aphan ta, alangtum chini bon pu masi, alangtum aphan ta arjudetlo. Anke halatum ke-enji aphan ta, neliphan si arjupo bon pu masi tingkok ma, halatum ta charjudetlo, pu pulo charjudetlo. Amatsi neli ta ahok pon, LP school master apot pulo, pu alang aphan ta neli phone kuri de. Oh, sang, ebe lo ma, ame ta ho. Itum chonam ke, ebe lo 1600, 1500 lang si enbom apot. Nangtum dukan aphan pote ale do. Apot inut thak, si alang aphan phone kurilo ya. Phone kurilo alang ta bisas pen amatsi to, te, do, do, te, pano, pano, chenpo, pulo alang ta nangchaklo amatsi. Laso mi abang pulo, sang dingla iphan abangke poisa nangji, pas poisa nangpini pulo, ahok bon, master sir apot nangchongthu thik, pu jala nelitum ta. Laso ke neli abangke, alang aphan ta pulo poisa abang asap su nangji ta hukup pulo, alang aphan ta ahok bon pu mati suri ke poisa abangke nangno te pulo suri ke poisa abang pidundet he. Pidundet pen amat ke, laso mi neliphan abangke nangto aphrang dambom oi. Hau ladak Khorkang ke dolong tu nang oi pulo, tu abang aphrang dambilo ladak Singhong ko. Ma dak abangke, la, sonai abang ta pasuntuk lo, alang pasuntuk pen abangke than ke dali enam lang. Dali bag hu dak do, ada enam der le. Tang ke dak pen ponang pu ma. Ahok bon pulo lapen abang pahongkok, ke labour abang lapen abangke pondetlo. Ke neli abangke, alang abangke Pulsar one eighty binai mati, phuruni dal gari pachat sita. Ke dak pen pachat long ke, oh, bisi apachat, mamai ke dam atovar abangke labour, pasung jang tuklo, neli jirpo jam lang. Alang si nong lo. Mada phi abangke ajirpo ta nanglele, alang ta nanglele, anak kanghong, 12 baji pen 3 baji ano kanghong, bang bedetlo. Tame neli police aphan thanpo pulo, ta police aphan ta approve lo. Phone number hang ta, phone number nangpipe, gari number le puta ave. Tame ahokpet master bot masih la-an chutar lipu ida le he. Lasi mo phi, ano tame Karbi Anglong anu, an ara tum tame asong rong bajo kevang. Ma mane nangchongthui rong rong, mane chini kevang, tame dunri, lapen ke bisas dun de. Ini yang di hampir tingkat tingkat itu kan waktu itu kan kami bang kami tap kami pun kami dun di desa itu ya. Tangte ante nangliphan sitame la tempo anam abang nangpidetlo. Oke. Oke. Sang ki mo dang ale rok nangkiji nangpile. Ti tempo dang to nangpipe le dang to longle. Methang poisa neli pharo kola nangpi ai dak. Lang.